Ceclor, a roiglin. 3, a 2, a 1. Goitse Anseo go séis le muské. Dimmi bran mo wada beag a sré. Tá sé ógus, tá sé íal. Bhí buir mis le seartan. Goitse loman is sé chort nó bhaile. Thug mi lom mo wada beag a siúl. An bhealach mór os cór an tí. Da léim sé is dimmi sé go gasta. Goitse loman is sé chort nó bhaile. Anna bha, cé vers eile? Fóris céile ítach ó maiad. Chonnig sé mo wada beag inné. Bhí sé fóras, bhí sé fatach, ach thug sé éiste ras sé, nach ítach bram ó wada bheith ó bhaile. Dobhair Phádraig í búla bustí féin.